Le flash des caméras crépita comme une tempête d'éclairs, illuminant le visage pâle de Léana sous les projecteurs impitoyables du plateau télévisé. « Je suis lesbienne », lâcha-t-elle d'une voix qui trancha l'air comme un couteau, provoquant un silence assourdissant avant que le public ne murmure, puis n'explose en un chaos de chuchotements et d'applaudissements hésitants. Dans les coulisses, son cœur battait la chamade. Mais ce n'était pas la peur qui la consumait, c'était le feu libérateur d'un secret enfin confessé. Un feu qui avait couvé pendant des années dans les ruelles étroites de Barcelone. Léana avait 25 ans. Et sa vie, jusqu'à ce soir fatidique du printemps 2025, n'avait été qu'une toile d'ombre et de mensonges tissés avec soin par sa mère, Isabella. Barcelona. Cette ville aux façades ocre et aux balcons fleuris qui semblaient murmurer des promesses d'amour éternel, était le décor parfait pour une existence feinte. Isabella, une veuve aux cheveux grisonnants noués en chignon sévère, avait élevé sa fille unique dans un appartement modeste du quartier de Gracia, où les voisins, ses commères au regard perçant derrière leur voilage, guettaient chaque ragot comme un trésor. Léana étudie la littérature à Paris. Avait-elle claironné un jour, lors d'une pause thé avec la Sonora Ruiz, sa voisine aux lèvres pincées? Elle est si studieuse, ma chérie. Loin d'ici. Pour son avenir. Les mots avaient glissé comme du miel empoisonné. Masquant la vérité, Léana n'avait jamais quitté la Catalogne. Elle vivait à 2 rues de là, dans un petit studio aux murs craquelés, où l'odeur de jasmin du marché voisin se mêlait à celle du café brûlé qu'elle buvait à l'aube. Ce mensonge n'était pas né de la malveillance, mais d'une peur viscérale, ancrée dans les traditions catholiques qui imprégnaient encore les veines d'Isabella comme un venin lent. Le père de Léana, un pêcheur mort en mer 10 ans plus tôt, avait laissé derrière lui un legs de silence et de devoir filial. Une fille doit se marier, avoir des enfants, honorer la famille, répétait Isabella, les yeux voilés de larmes contenues. Léana, avec ses boucles noires cascadant comme une cascade sauvage et ses yeux bruns qui pétillaient d'une intelligence rebelle, avait toujours su qu'elle ne collerait pas à ce moule. À 16 ans, elle avait embrassé une camarade de classe dans l'ombre du parc Güell, sentant pour la première fois le goût salé de la liberté sur des lèvres tremblantes. Mais ce baiser avait été étouffé, rangé dans un coin de son âme comme un roman interdit. C'est à 23 ans que Maëlle était entrée dans sa vie, comme une bourrasque provençale balayant les rues pavées de la Rambla. Maëlle, 27 ans, était une Française exilée volontaire, une peintre aux cheveux blonds coupés courts qui encadrait un visage parsemé de taches de rousseur comme des constellations espiègles. Ses yeux verts, profonds comme la Méditerranée en furie, capturaient tout, les ombres fugaces d'un coucher de soleil sur la Sagrada Familia, les rires étouffés des amants dans les bars enfumés du Born. Elle était arrivée à Barcelone 2 ans plus tôt, fuyant les convenances étouffantes de son propre milieu lyonnais, où les parents, un professeur d'histoire et une galeriste voyaient en elle une extension de leur lignée artistique. Pas une âme libre assoiffée de couleurs vives. Maëlle peignait des toiles immenses, des explosions de bleu et de rouge inspirées par les mosaïques de Gaudí, et vendait ses œuvres dans une petite galerie du Raval, un quartier où les graffitis criards défiaient les normes comme des manifestes vivants. Elle s'était rencontrée par hasard, ou peut-être par destin, qui sait. Dans une ville où les coïncidences sentent le sel et le vin. C'était un soir d'été, lors de la Festa Major de Gracia, quand les rues se parent de guirlandes lumineuses et que l'air vibre au rythme des castagnettes et des sardanes. Léana, en robe légère fleurie qui dansait autour de ses chevilles, errait seule, fuyant un dîner familial où sa mère l'avait encore interrogée sur ce charmant garçon, le fils de la pharmacienne. Elle s'était arrêtée devant une échoppe improvisée, attirée par une toile, une femme au contour flou,
les bras tendus vers un horizon indigo. Comme si elle implorait le ciel de la libérer de ses chaînes invisibles. « C'est vous. Ça ?» avait demandé Léana. Sans réfléchir. Sa voix perçant le brouhaha de la foule. Maëlle, agenouillée pour ajuster un cadre, avait levé les yeux. Surprise. Non. C'est une ombre de moi. Ou peut-être la vôtre. Qui sait? Son accent chantant, teinté de la douceur lyonnaise, avait enveloppé Léana comme une caresse. Elles avaient parlé jusqu'à l'aube, assises sur un banc du parc de la Cascada, partageant une bouteille de cava tiède et des confessions volées. Maëlle raconta ses nuits solitaires à Lyon, où elle dessinait des nus féminins en secret, craignant le jugement de ses parents. Léana avoua ses baisers volés, ses nuits passées à relire Colette et Marguerite Duras, ces auteurs françaises qui parlaient d'amour interdite avec une élégance qui faisait saigner le cœur. Les mots français ont une façon de caresser l'âme, murmura Léana. Et Maëlle rit. Un rire comme des clochettes dans le vent. Leur amour grandit comme une vigne sauvage sur les murs de pierre de Barcelone, discret au début. Puis envahissant. Impossible à contenir. Elle se retrouvait dans l'atelier de Maëlle. Un loft aux fenêtres hautes donnant sur les toits rouges, où l'odeur de térébenthine se mêlait à celle de leur peau en sueur. Là, sous la lumière tamisée d'une lampe à huile, elles s'aimaient avec une tendresse féroce, les corps entrelacés comme des racines cherchant la terre fertile. Maëlle peignait Léana nue, capturant la courbe de ses hanches, la fossette au creux de son dos, avec une précision qui faisait rougir Léana de plaisir et de vulnérabilité. « Tu es ma muse catalane ?» chuchotait Maëlle. Ses doigts tachés de peinture traçant des arabesques sur la peau de Léana. Et Léana, qui avait toujours fui les miroirs par peur de se voir telle qu'elle était, apprit à s'aimer à travers les yeux verts de sa bien-aimée. Mais l'ombre de la famille planait, lourde comme le brouillard de la Costa Brava. Isabella, sentant le vent tourner, avait renforcé le mensonge. Ma fille est à Paris, à la Sorbonne. Elle écrit des lettres magnifiques, pleines de rêves. Les voisins hochaient la tête, compatissants, ignorant que Léana passait ses journées dans une librairie du quartier gothique, vendant des romans d'amour lesbiens importés de France, et ses nuits dans les bras de Maëlle. Léana jouait le jeu, appelant sa mère une fois par semaine d'une voix feinte, décrivant des cafés parisiens qu'elle n'avait jamais vus. Maman. La scène est si belle au lever du soleil. Isabella rayonnait, ignorant que ces mots étaient empruntés à un poème de Verlaine que Maëlle lui murmurait à l'oreille. La première fissure apparut lors d'un dîner chez des amis communs, dans une paella fumante partagée sous les étoiles du patio. Sophia, une ancienne camarade d'école de Léana, une brune aux lèvres généreuses et au tempérament de feu, avait toujours eu un faible pour elle. Ivre de sangria, Sophia avait glissé une main possessive sur la cuisse de Léana sous la table, murmurant « Tu me manques ?» Depuis Paris. Léana s'était raidie, jetant un regard paniqué à Maëlle, assise en face, qui serrait sa fourchette jusqu'à blanchir les jointures. Plus tard, dans la ruelle sombre, Maëlle avait explosé. « Qui est-ce ? Une ex ? Tu ne m'as rien dit. » Les larmes coulaient, chaudes et amères, sous la lune qui baignait Barcelone d'une lueur argentée. Léana avait tout avoué, les baisers adolescents avec Sophia, ces émois fugaces qui n'avaient jamais rivalisé avec l'incendie que Maëlle allumait en elle. Mais le doute s'était insinué, venimeux, comme une toile d'araignée dans les recoins de leur amour. Sophia, blessée dans son orgueil, devint le catalyseur du chaos. Jalouse,
Elle contacta Isabella un après-midi pluvieux. Feignant l'inquiétude, Sonora. J'ai vu Léana hier au marché. Elle n'est pas à Paris? Elle vit ici. Avec une femme. Les mots tombèrent comme une sentence. Isabella, le téléphone tremblant dans sa main ridée, sentit son monde s'effondrer. Ce soir-là, elle confronta Léana dans l'appartement familial. Les murs ornés de croix et de photos jaunies. C'est vrai? Tu. Avec une femme? Mon Dieu. Léana. Qu'as-tu fait de nous? La voix d'Isabella se brisa. Un sanglot guttural qui résonna comme un glas. Léana. Le cœur en lambeaux. Hurla sa vérité, oui. Maman. Je t'aime. Maël est mon amour. Et je ne peux plus mentir. La gifle qui suivit fut plus douloureuse que n'importe quel mot. Laissant une marque rouge sur la joue de Léana. Un stigmate de rejet filial. Maël, apprenant la nouvelle, vola au secours de son amante. Elles se réfugièrent dans l'atelier, barricadées contre le monde, faisant l'amour avec une urgence désespérée, comme si chaque caresse pouvait effacer les blessures. Nous partirons, s'il le faut. À Paris, à Lyon, n'importe où, promit Maël, ses lèvres effleurant les ecchymoses naissantes. Mais Léana, têtue comme les pins parasols de la Catalogne, refusa la fuite. Non. C'est ici que je dois me battre. Pour nous. Pour toi. Pour moi. Le point de non-retour survint quand Sofia, assoiffée de vengeance, léaqua une photo intime volée lors d'une soirée arrosée sur les réseaux sociaux d'un groupe local LGBT. L'image, floue mais reconnaissable, montrant Léana et Maël enlacés dans un bar du Poble Sec, se propagea comme une traînée de poudre. Les voisins murmurèrent. Isabella s'enferma dans un silence de pierre. Et Léana se retrouva traînée dans un tourbillon médiatique. Une émission sensationnaliste, Confidence catalane, l'invita, promettant une plateforme pour sa voix. Maël la supplia de refuser. C'est un piège? Mon amour. Ils te dévoreront. Mais Léana, les yeux brillants d'une détermination farouche, répondit, c'est notre chance de transformer la honte en lumière. Le plateau de Confidence catalane était un cirque moderne, avec ses chaises en velours rouge disposées en arc de cercle, ses écrans géants diffusant des pubs pour des assurances vie, et son présentateur, un homme aux cheveux gominés nommé Ravière, qui souriait comme un requin affamé. Léana s'assit sous les spots brûlants, son tailleur noir acheté d'occasion serrant ses épaules tendues. À ses côtés, invisible mais palpable, flottait l'absence de Maël, resté à l'atelier pour peindre sa rage. Dites-nous, Léana, qu'est-ce qui vous a poussé à ce choix de vie? Demanda Ravière, sa voix mielleuse masquant le venin. Le public, un mélange de curieux, d'activistes et de bigots déguisés en neutre, retint son souffle. Léana inspira profondément, sentant l'air chargé d'odeurs de maquillage et de transpiration nerveuse. Ce n'est pas un choix. Ravière. C'est qui je suis. Depuis toujours. Sa voix, claire et assurée, trancha le silence comme une lame. Elle raconta tout, les nuits solitaires à relire, le ravissement de l'Olvé. Stein, de Duras. Imaginant des amours s'enchaînent, les premiers regards volés aux filles du lycée. Ces frissons électriques qui laissaient des traces invisibles sur sa peau, et puis Maël. Cette Française aux yeux d'émeraude qui avait peint son âme nue sur une toile blanche.
Elle m'a appris à voir la beauté dans ce que le monde appelle la laideur. Notre amour n'est pas une rébellion. C'est une renaissance. Le plateau explosa. Des applaudissements sporadiques se mêlèrent à des sifflets étouffés. Et Ravière, pris au dépourvu, balbutia, « Mais votre famille? Votre mère? Cette brave Isabella? Que dira-t-elle » Léana sentit une pointe au cœur. Mais elle se redressa. Les yeux brillants. Ma mère m'aime. À sa façon. Elle a menti pour me protéger. Ou peut-être pour se protéger elle-même. Mais ce soir, je lui dis, maman, je suis ta fille. Entière. Avec mes ombres et mes lumières. Et j'aime Maëlle plus que les mots ne sauraient le dire. Les caméras zoomèrent sur son visage, capturant une larme solitaire qui roulait sur sa joue. Un diamant de vulnérabilité dans l'arène impitoyable. De retour à l'appartement, l'aube pointait à peine quand Léana franchit le seuil. Épuisée mais allégée. Maëlle l'attendait. Une tasse de thé fumant à la main. Ses cheveux blonds en bataille comme un halo d'ange guerrier. Tu as été magnifique, murmura-t-elle, l'attirant dans une étreinte qui sentait la peinture fraîche et le jasmin. Elles s'effondrèrent sur le lit défait, les corps enlacés dans un silence complice, où les battements de cœur synchronisés chantaient une symphonie muette. Pour la première fois, Léana se sentit chez elle non dans les murs de pierre, mais dans la chaleur de cette femme qu'il avait choisie. Imparfaite et entière. Mais la tempête n'était pas apaisée. Isabella surgit le lendemain, tambourinant à la porte de l'atelier comme une furie biblique. Ouvre. Léana. Comment as-tu pu? Les voisins. Il parle. Il rit. Sa voix, rauque de larmes et de fureur, perça les murs minces. Léana, encore ensommeillée, ouvrit la porte. Maëlle en retrait, les bras croisés comme un bouclier. Isabella entra comme un ouragan, son châle noir flottant derrière elle. Les yeux rougis par une nuit sans sommeil. Regarde ce que tu as fait. Ma réputation. Notre nom. Tout pour. Pour ça? Elle désigna Maëlle d'un geste accusateur. Comme si elle était une tache indélébile sur un tapis ancestral. Maëlle tressaillit. Mais un bond. Sa voix douce comme un mistral, sonora. Je m'appelle Maëlle. Et j'aime votre fille plus que ma propre vie. Ce n'est pas une tache. C'est une couleur vive dans un monde trop gris. Isabella recula. Comme frappée. Ses lèvres tremblant. Léana s'interposa. Prenant la main de Maëlle dans la sienne. Un geste simple mais défiance pure. Maman. Assieds-toi. Écoute-moi. Je ne suis pas partie à Paris pour fuir, j'étais là. Tout prêt. À construire une vie honnête. Et maintenant? Le monde entier le sait. Mais toi? Toi seul? Tu peux choisir, rester dans le mensonge? Ou m'aimer tel que je suis? Le silence qui suivit fut un abîme. Un gouffre où les souvenirs défilèrent comme des fantômes, les berceuses d'Isabella sur les genoux de Léana enfant. Les promenades main dans la main le long de la plage de la Barceloneta. Les rires partagés devant des assiettes de paella fumante. Isabella s'effondra sur une chaise. Les épaules secouées de sanglots. Je t'ai perdue, ma fille. À cause de ma peur. Léana s'agenouilla, posant sa tête sur les genoux maternels. Comme autrefois. Non. Maman. Tu ne m'as pas perdue. Nous pouvons recommencer. Ensemble. Maëlle. Discrète ombre bienveillante. Prépara un thé à la menthe.
Un rituel provençal importé pour apaiser les âmes tourmentées. Lentement. Les mots coulèrent, Isabella confessa ses propres regrets. Un amour de jeunesse pour une cousine italienne? Étouffé par les conventions des années 70. J'ai cru que le silence te protégerait. Mais c'était moi que je protégeais. Les larmes les unirent. Un baptême douloureux mais purificateur. Maëlle, touché par cette vulnérabilité, s'approcha, offrant une toile inachevée, un portrait d'Isabella jeune, imaginé à partir des photos jaunies, radieuse sous un olivier catalan. Pour vous rappeler que la beauté ne s'efface pas avec les années. Pourtant, le répit fut bref. Sophia, rongée par la jalousie, n'en avait pas fini. Elle contacta un tabloïd local, vendant l'histoire comme un scandale juteux, la fille prodigue de Gracia, amour saphique et trahison familiale. Les journaux titrèrent en gras. Les photos pixelisées de Léana et Maëlle envahirent les kiosques. Et les voisins, autrefois complices du mensonge, se muèrent en juges impitoyables. Des graffitis homophobes apparurent sur la porte de l'atelier, perverses, en lettres rouges dégoulinantes. Et Isabella reçut des appels anonymes. Des voix sifflantes l'accusant d'avoir élevé une déviance. Léana, heurtée mais non brisée, organisa une exposition improvisée dans la galerie de Maëlle, Ombre et Lumière. Une série de toiles où leur amour était magnifié. Anonyme mécriant de vérité. Les œuvres dépeignaient des silhouettes féminines enlacées contre des fonds de mosaïque barcelonaise. Des couleurs vives défiant les gris de la répression. La foule afflua, activistes queer du monde entier. Curieux repentis. Même quelques voisins émus. Isabella vint. Seule. Un foulard noué autour du cou comme une armure fragile. Debout devant une toile centrale, Léana et Maëlle sous la pluie. Embrassées dans un tourbillon d'eau et de lumière. Elle murmura, « C'est beau. Ma fille. Si beau. » Mais le vrai conflit couvait en Maëlle. La pression. Cumulée au souvenir de son propre coming out raté à Lyon où sa mère avait claqué la porte. Refusant de la voir pendant des mois. La rongeait. Une nuit. Après un verre de trop de Rioja. Elle confia à Léana, « Et si je ne suis pas assez forte? Si je te tire vers le bas ?» Léana, les yeux emplis d'une tendresse infinie, répondit, « Tu es ma force. Maëlle. Sans toi, je ne serais qu'une ombre. » Elles firent l'amour ce soir-là avec une douceur nouvelle. Explorant chaque courbe comme un territoire inconnu. Les murmures en français se mêlant à des gémissements catalans. Un babel d'amour transcendant les langues. Le climax arriva lors d'une manifestation pour les droits LGBT sur la Plaça de Catalunya. Où des milliers de voix scandaient, à mort et à mort. Léana et Maëlle marchaient main dans la main. Bannières arc-en-ciel flottant comme des voiles de liberté. Sophia surgit de la foule. Le visage tordu par une rage alcoolisée. Hurlant, « Traîtresse. Tu m'as volé ce qui était à moi. » Elle bondit. Griffe en l'air. Mais Maëlle s'interposa. Prenant le coup sur l'épaule, une éraflure superficielle. Mais symbolique. La police intervint. Emmenant Sophia menottée. Ses cris se perdant dans le tumulte. Léana, agenouillée auprès de Maëlle, banda la plaie avec un foulard. Les larmes coulant, « Tu saignes pour moi. » Jamais plus. Isabella, qui suivait de loin, accourut, poussant la foule de son corps frêle. Laissez passer. C'est ma famille. Pour la première fois. Elle prononça le mot « famille » en englobant Maëlle. Un geste qui valait tous les pardons. Ensemble, elles formèrent un cercle protecteur. 3 femmes liées par le sang, l'amour et le regret.
sous les regards émus de la manif. Les semaines suivantes furent un baume sur les plaies ouvertes. L'exposition, Ombre et Lumière, devint un succès retentissant, attirant même des critiques parisiens qui y voyaient un écho aux amours maudites de Proust ou aux passions torrides de Sagan. Maëlle vendit plusieurs toiles, dont une à une collectionneuse lyonnaise qui, touchée, invita le couple à une résidence artistique en Provence. Léana, quant à elle, lança un blog anonyme, Lettres d'une muse catalane, où elle tissait des récits d'amour lesbiens inspirés de leur histoire, mêlant la sensualité française à la fougue espagnole. Les mots coulaient comme du vin, descriptions de peaux frôlées sous la lune de la Barceloneta, de rires étouffés dans les alcôves du quartier gothique, de cœurs battant au rythme des castagnettes d'une sardane secrète. Isabella, transformée par la révélation, commença à fréquenter un groupe de soutien pour parents d'enfants LGBT, caché dans une église modernisée du Exemple. Là, entourée de mères et de pères au visage buriné par les mêmes doutes, elle apprit à dénouer les nœuds de sa culpabilité. Un soir, elle invita Léana et Maëlle à dîner non dans l'appartement étouffant de Gracia, mais dans une petite tasca du Born, aux tables en bois patiné et aux chandelles vacillantes. J'ai cuisiné une fille de A. Comme ton père l'aimait, dit-elle, les yeux humides mais fiers. Maëlle, nerveuse, apporta une bouteille de Châteauneuf-du-Pape, un clin d'œil à ses racines. Le repas fut un rituel de réconciliation, rire timide sur des anecdotes d'enfance, toast à l'avenir, et même une danse maladroite sur une chanson de Joan Manuel Serrat, où Isabella piétina les pieds de Maëlle en riant aux éclats. Pourtant, sous cette surface lisse, des courants souterrains agitaient encore les eaux. Sophia, libérée sous caution, envoya une lettre anonyme à Léana. Tu as gagné cette bataille, mais l'amour comme le tien finit toujours en cendres. Demande à ta Française de te raconter ses échecs passés. Les mots semèrent le doute. Un poison lent qui rongeait les nuits de Léana. Elle confronta Maëlle un matin pluvieux, alors que la pluie martelait les vitraux de la Sagrada Familia visibles depuis leurs fenêtres. Quels échecs? Dis-moi tout. Maëlle, les yeux baissés sur sa palette. Avoua, une ex à Lyon, une sculptrice nommée Camille, qui l'avait quittée pour un homme après un coming-out public raté. J'ai fui. Léana. J'ai couru jusqu'à Barcelone pour oublier. Mais avec toi, c'est différent. Tu es ma maison. La confession. Loin de briser, c'est là leur lien. Léana, touchée par cette fragilité, organisa une surprise, un voyage impromptu à Paris, financé par les ventes de toiles. Elles atterrirent sous un ciel gris perle, main dans la main sur les quais de la Seine. Maëlle guida Léana vers le Marais, quartier des amours libres, où les librairies regorgeaient de romans saphiques et les cafés bruissaient de conversations intimes. Elles visitèrent le cimetière du Père-Lachaise, posant des fleurs sur la tombe d'Oscar Wilde, ce martyr de l'amour interdit, et burent un absinthe trouble dans un bar clandestin, toquant à la santé des amours éternels. Ici, en France, l'amour est un art, murmura Maëlle, ses lèvres effleurant l'oreille de Léana. Cette nuit-là, dans une chambre d'hôtel au drap de lin froissé, elles s'aimèrent avec une poésie languide, les corps ondulants comme les vagues de la Seine, chaque gémissement un vers d'un sonnet inédit. De retour à Barcelone, renforcées, elles affrontèrent la dernière épreuve, un appel de la mère de Maëlle. Élise. Une femme aux manières aristocratiques qui avait appris l'existence de Léana par un article dans Le Monde. Ma fille. Ramène-toi à la maison. 7.
Aventure espagnole? C'est une phase. La voix, froide comme un vent d'hiver lyonnais, blessa Maëlle au vif. Elle raccrocha, tremblante, et courut se réfugier dans les bras de Léana. Ensemble, elles rédigèrent une lettre, un manifeste d'amour, écrit à 4 mains, en français fleuri et catalan rugueux. Chère Élise, votre fille n'est pas en phase, elle est en pleine floraison. Et je, Léana, suis la terre qui la nourrit. Venez nous voir? Ou restez dans votre silence. Mais sachez que notre amour est plus fort que les océans qui nous séparent. La réponse arriva 2 semaines plus tard, un billet d'avion pour Lyon. Avec une note laconique, je viens. Pour voir de mes yeux. Élise débarqua un automne doré. Ses escarpins claquant sur les pavés de la Rambla comme un métronome impitoyable. Isabella, prévenue, insista pour l'accueillir avec elle. Transformant l'atelier en salon bourgeois avec des pâtisseries françaises et du cava catalan. La rencontre fut un duel de regards, Élise, élégante dans son tailleur Chanel, scrutant Maëlle comme une œuvre imparfaite, Isabella, maladroite mais sincère, offrant une écharpe tricotée main. Léana et Maëlle, assises côte à côte, formaient un front uni. Leurs doigts entrelacés sous la table comme une encre. Les mots fusèrent. D'abord acérés, comment une mère peut-elle accepter ça, lança Élise à Isabella. Qui répondit d'une voix ferme, en aimant plus fort que la peur. J'ai failli perdre ma fille, je ne perdrai pas ma famille élargie. Maëlle pleura. Pour la première fois devant sa mère. Confessant les nuits de solitude. Les toiles déchirées par le doute. Élise, craquelant enfin, avoua son propre regret, un amour lesbien avorté dans les années 80. Étouffé par la société post-mai 68. J'ai voulu te protéger en te niant. Ma chérie. Les embrassades suivirent. Maladroite. Salée de larmes. Scellant une paix fragile mais réelle. Sophia, apprenant la nouvelle par les ragots, s'effondra enfin. Elle contacta Léana par message, pardon. J'étais perdue dans ma propre douleur. Léana, magnanime, l'invita à l'exposition suivante. Où Sophia, pour la première fois, admira une toile sans jalousie, un autoportrait de Maëlle, libre et rayonnante. L'hiver enveloppa Barcelone d'un manteau de brume marine, adoucissant les angles de la ville comme un repentir tardif. Léana et Maëlle, désormais inséparables, transformèrent l'atelier en foyer, des plantes grimpantes aux feuilles lustrées cascadaient des poutres. Des toiles inachevées s'empilaient comme des promesses. Et l'air vibrait d'une harmonie nouvelle. Isabella devint une habituée. Apportant des plats mijotés Escudella les dimanches. Gazpacho les soirs d'été et partageant des histoires de son passé. Ces fragments d'âme qu'elle avait gardés enfouis comme des perles dans une huître. Élise, visitant plus souvent, envoyait des colis de fromage de chèvre et de romans de George Sand, reliant les 2 cultures par des fils invisibles d'affection. Leur amour, passé par le creuset du feu, s'épanouit en une romance mature, tissée de gestes quotidiens et de passions renouvelées. Les matins, elles se réveillaient enlacées, le soleil filtrant à travers les persiennes pour caresser leur peau nue. Maëlle esquissait des croquis rapides de Léana endormie, capturant la courbe vulnérable de son cou, la fossette espiègle de son sourire naissant. Léana, en retour, écrivait des poèmes en français approximatifs. Maladroit mais sincère, tes yeux? Mer verte où je naufrage, ton rire? Mistral qui m'emporte dans ton atelier? Je suis Renaissance. Maëlle les lisait à voix haute, riant aux fautes,
puis les corrigeait d'un baiser, transformant les mots en chair. Un soir de Noël, sous les lumières scintillantes du marché de Santa Lucia, elles firent un vœu secret devant une crèche catalane, fonder une vie ensemble. Peut-être un enfant adopté? Un jour. Isabella, complice, glissa un bracelet en argent à Maëlle, pour ma deuxième fille. Élise, par visioconférence depuis Lyon, leva un verre virtuel, à l'amour qui défie les frontières. Le coming out télévisé, autrefois un gouffre, devint une étoile guidant d'autres âmes. Léana fut invitée à des conférences, où elle parlait de résilience avec une éloquence qui touchait les cœurs. Maëlle exposa à Paris une série intitulée « Amour catalane », où les bleus de la Méditerranée se mêlaient aux rouges passionnés de la Catalogne. Sofia, rachetée, se joignit à un groupe de soutien, canalisant sa douleur en art-thérapie. La fin de leur histoire n'était pas une clôture, mais une ouverture, un printemps éternel où l'amour, humain et imparfait, fleurissait malgré les tempêtes. Léana et Maëlle, marchant sur la plage de la Barceloneta au crépuscule, sentaient le sable tiède sous leurs pieds nus, les vagues murmurant des secrets ancestraux. Et si tout recommençait, demanda Léana. Taquine. Maëlle sourit. Ses yeux verts pétillants, alors? Je t'aimerai encore plus fort. Elles s'embrassèrent sous la pluie fine. Un baiser salé de mer et de larmes de joie. Tandis que Barcelona, témoin muet, allumait ses lumières comme des promesses tenues. Dans ce baiser, il y avait tout, le drame des mensonges brisés, l'émotion des réconciliations, la romance des corps entrelacés, et l'humanité d'âmes qui choisissent l'amour contre vent et marée. Une histoire française dans l'âme, catalane dans le sang éternel, comme la Méditerranée elle-même.